Yañ de lâretoc'h peogwir zo bet goulennet ganin lâret diwar ret. Yañ da lâretoc'h un istoer N'em eus ket james lâret din e fer e gwirionez. Bon, traoù a zo bet n'eus klevet pa oan bihan, traoù all n'eus lennet amañ c'hoantoù a ra labour ivez. Mat eo? Ya. Attends, ma n'eo ket kalet. Peger on amañ e vo retoc'h pe mont kuit pe me Ur pell bras zo e oe en ur barrez a-goste an Alc'he du-hont e oe daou zen yaouank en em gare bras. Ar paotr oa Yann hag ar verc'h oa Margret. Ha Yann ha Margret oa ar memes oad o-daou hag desavet oant bet kazimant asambl war ar memes kêriadenn atav. Donc je vais lâret e oan oet er skol, er memes skol, peogwir d'an amzer-se ne veze ket lakaet ar merc'hed hag ar baotred er memes skol. Mais bon, a-verped o doa en em zarempred hag a-verped enta ben desket e vez tamm-ha-tamm en em anaout an eil egile hag an daou, Yann ha Margrit, ben e oa ganet karante etreze o-daou. Netra dro, forcément. Hag e gwirionez, an traoù a seblante bout graet mat a-walc'h peogwir an div familh en em glewe, bon, Pa oan arri, pa oe arri an daou re yaouank inouet da, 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 da zimiañ an eil d'egile, ba, an daou du o doa ret o asant forcément. Ha lakaet an deiz evit an eured, ha kampennet pep tra, ha pedet ouiont ket pet ha pet rummad hag ar gerentier. Kar koste an Alc'he aze e veze gwelet a-wezhioù euredoù get 600, 700 a dud intonet, pedet. Oa ket diaes pep unan a baeañ e lodenn, alors bon, oa ket un afer. Hag da vintin, da se an eured, en em gavas neuze e ti Yann tout e gerentier ha tout e gamaraded evit monet da glac'h ur plac'h nevez. Hag e oa chomet, e oa chom ba un turell hag ar gêriadenn. Hag int da vonet forcément joyeux, kanal ha tout. Hein. Even oa bet bep a lom a-raok mont kuit déjà. Ya, Ya, met pa erru eus an ti ar plac'h yaouank a zo e cheñchamant sonenn. E oe an dud e redek da bep tu. Unan d'un tu-se, un arall d'un tu all, un arall war d'un tu all. Ha pinfollet an holl. Petra oe kaoz an dra-se? Kollet e oe bet ar plac'h nevez. Margret Titi nep tu. Ker redek d'un tu, redek d'un tu all, monet da welet a-dro an ti, ober tro ar parkaouier tro ha tro, netra ebet. Roud ebet hag ar plac'h. Ah, da veno eo aet. Ha forcément, spontet an dud, ha nec'het eo an dro, portier mouezh. Ha marse 've bet skrapet, marse 've bet nac'het, marse 've bet kouezhet en un toull bennak ha chomet dalc'het eno, marse mem e ve marvet. Un dra-se a arriv, ya penaos? Ya, klevet 'vez an dra-se, oh, kazimant bemdez e vez klevet an dra-se. Hag achiv an deverc'h, oa tu va kavet atav seblant ebet da gaout entièrement graet. Dam forcément, Yann Yon a oe diskaret. Ha tout an dud a glaske ar roñsolañ forcément, a glaske ivez kavout ar gerioù evit an digas en-dro. Ya, d'ur vuhez peogwir ar paotr yaouank oa kazimant aze unan marv. Hag an amzer a dremenas. Hag bemdez, bemdez, bemdez a ye ar paotr yaouank d'ober tro ar barrez a-berr da glac'h ar-lerc'h. Siwazh, ker klac'h ha diglac'h war ar penn a vargre roud ebet. Paset ur sunia, goulennet oa bet gant ar jandarmed forzh mat. Hag ar jandarmed ivez o doa graet enklask ha goulennet ganenañ, goulennet ganenañ. Den ebet ne doa gwelet aboe noz kent un den a ket evit an eur. Ha paset ur miz, paset daou viz, paset tri miz. An dud a glaske memes tra penaos frealziñ un tamm ar paotr, peogwir ar paotr n'en em lez ket da netra neuze. Ret eo deoc'h, ret eo deoc'h kemer penn an traoù en-dro, sellet doc'h ur vuhez, marse vo kavet un den bennak. Ya, ya, Yann, marse vo kavet. Met marse emañ d'am gortoz. Ha me, n'hellon ket sekouret doc'h ho kortoz, paotr mais penaos je vehe doc'h ho gortoz 'ta? Allez, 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 allez. Bras a-walc'h, courc'h a-walc'h evit kompren an dra-se memes tra. Sur-walc'h emañ kouezhet en un toull bennak. Hag, puis oui, Marse e paso kalz a amzer a-raok ma vo kavet seblant ebet anezhi. Ret eo d'hor bihan, ret eo d'hor bihan sellet doc'h hor vuhez, me zo yaouank. Hag lod mem a gred emaon betek lâret bremañ demañ unan kollet. Dek ha kavet. Ya, ya, petra 'vo an dud a ankoua. Pa ne vez ket touchet Yann hag a doch get traoù sort-se, ya, ya, oh, ya, met ankouaat a rae mont a rae. Siwazh Yann, n'ankouaet ket. Hag un deiz, soñj eta kemer e sac'h ha mont en hent. Te vez mod-se, Yann? Yann de glar Margret. Oh là, mais, mais porte mais, oui, seulement de bertu monet. Oh là, Yann, Yann de venet atav. Esperañs am eus he c'havañ. Ha Yann inen. Ha mont a ras mod-se deuerioù ha deuerioù pad, miziadoù ha miziadoù pad. Meur a re votoù en doa uzet mod-se e kerzhet hag e c'houlenn amañ ahont ma, ma vije bet gwelet ur plac'h yaouank ronnet Margrit hag a oa ken kaer ha ken tost digalon. Hag non, memes tra, non, ne vije klevet komz ag an dra-se, ni, non, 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 mais bet oc'h bet e lec'h-mañ-lec'h, pas bet ket al lec'h-se, marse vo kavet. Ha Yann ivez, non, netra. Uzet en doe Klevet mat, c'hwec'h re votoù e tec'hed àr an hentoù. Hag e oe kazimant uzet ar served rummad. Hag atav n'en doa ebet, doue ebet hag e valc'hed. Komañs a rae koll kalon penn e fri. Ya, met un deiz, un deiz, Ebaoe war he foulenn gant un hent, n'on ket da lâret deoc'h da Venegem, peogwir ne ouie ket da Venegem e gwirionez. Un den aze, ebaoe gant he hent, en em gavas gant ur ur vouezh-gour hag oe azeet doc'h koste ur c'hleuz aze, hein, e tichuer. Ha sa, mani, hor hinienn ivez. Mais ya, moereb, an hinienn ivez. Ha komañs a ran chuañ aboe an amzer on e redek ar bed. Ah ya, ar voest, ya, ya. Ha, petra 'faotoc'h, Mani? Pep unan e poanioù. Me ivez zo chuet. Ya, nann. Me, me zo kazimant arri. Mani zo chom aze er gêriadenn. Tortor ar mane-se. Met ken skuizh on aet ken vaen ma n'hellon ket cheñch. Kapout pelloc'h. Oh, met Gorteit, moereb. Ma karit, moian zo din reiñ kaozeal deoc'h ha m'ho kaso betek Plouneour memes tra. Met sur 'walc'h, peuzizhet, ya, laouen sur. Chom a ra ma sac'h amañ e foñs ur voutailh bennak, chom a ra ul lomm-deur. Eo degemer ur voutailh dall. Evet. Ah, ya, ur banne dorsenn eus gwraet vat din. Me 'gred, me 'gred c'hell moan bremañ. Ha hi da sevel, kouezhet en-dro en e voaze. Oh, ret eo din gortoz war nann aze on on re vat evit mont pelloc'h. Pe muiañ, mais oui, moi, me 'gred e chom 'ba ma sac'h aze, e chom oh, un tammig hag ar bara 'm eus bet ar mintin-mañ aze. Kemeret. Aet da chom ar bara. Ah! Bremañ avat ya, met ni, bremañ c'hellan monet. Ma ret kazeal din ya, ma c'haset betek lenn aze, sur kar. Oh, kazi sur ivez emañ met ni doc'h ma gortoz, ha eñ ne vo ket kontant. Non, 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 non. Sekouret me, sekouret me, met ni. Ha Yann da gemer kazeal, ar wezh-gour e kazeal, ha da vonet ganti pas ha pas. Da lein ar mane, ma faotoc'h, ha troet arriv e deut leure penaos ur gêriadenn aze, holl ar re c'hwez. N'eus ket mui amañ, ma ni, n'eus ket mui amañ, arriv dont, oh, deuet an ti ma ni du-se. Bremañ, bremañ on sovet, ya. Mais petra da selliñ doc'h 'ta? Oh, stam, netra ebet, non, netra ebet, netra ebet, jaou, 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 ret e vo, ret e vo, chom a ket da le, trugarez e vo forzh mat. Mais non, jaou a rit, trugarez e vo. Kemeret an dra-mañ. Ha hi da ren deomp, e varc'h, e barc'h. Kemeret ma barc'h. Mais po afer hag ho par bouez-ger evit monet pelloc'h. Pa, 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 la, ma ni man duelo a donna en em sikour. Kemeret ma barc'h. O tu for a varc'h, oui. Un tamm poent, o bouzé, quoi. Ur varc'h da djec'het. Allez, là, jouez doc'h. Hag eo dac'hlet, dac'hlet, ma ni, dac'hlet. Da ma soñj, c'hwi gavo, Marguerite. Hein? Gouiet a rit ya, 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 ya. Gouiet a ran kalz a draoù, kalz a draoù, kalz a draoù. Dac'hlet, ma ni, dac'hlet. Hag Yann e kemer ur varc'h forcément, hag sellet oc'h ur varc'h, mais ma lavaret oc'h touchant, mais oui. Ur varc'h a jeté tout, bon, ket trapet. Bon, amzer da vont d'ober e gompren un tamm, oui, ta sellet, hop, met ket roud ebet hag an anigour. Drôle a-walc'h. Amzer a-walc'h e kolej studiañ e tistroiñ en-dro davet al lenn hag e faot bet en pelloc'h. Hag evel-se e tec'has bet en hent tre betek an noz. Ha emañ oe an noz e tostaat en em gavas dirak ur c'hoed. Met evelon-me e vez lâret gantañ un foroj ken bras evel ma seblante bout. Ne oe ket seblant a fin ebet d'ar c'hoed-se, d'ar foroj-se. Hag an nen a heulie ar paotr a yae yon ha yon e-barzh o foroj. Oh, Lorian, ket a raimp da gerc'hat get ar c'henel-mañ. Me emañ an noz e tonet, kenkoulz eo din chom da kousket a-raok mont dindan ar duenn. Kaer a oa an amzer, sec'h an traoù, setu en em taolas ur bern del aze oa aze, baot ar forest. Hag aze tremen a zo. Ya, ya, ba, kaer oa ma lec'h d'oc'h, hein. Ha d'un amzer-se e oa ket da gaout laouen ha laeron pe a dud sort-se atav, hein, piv 'defe laeret unan d'un devoe netra. Non, ne devoe netra. Ha derlec'h bete penaos, aze un azlaz, e santas oe un dra bennak cheñchet. En gave, en gave, ya,. Skañvoc'h ma faotr. Ne sante ket mui kement un ehañs hag ur moan. N'ouzon ket petra zo kaoz met ar mintin-mañ a ya gwelloc'h an traoù ganin. Allez, 'z da vonet doc'htu gant an hent. Ha eñ da gemer an hent neuze hag aze e kemer gant ar varc'h war evit sekour gantañ e oe lañs gantañ hag hai. Oh ya. Hag ar c'hwek a seblante bout met bras, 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 ha don. A-vuzul-mañ ivez war ar c'hoad, atav get an hent, an hent a striche ma faotr. Hag ur juez a ouni dezhe àr an hent. Hag a-wezhioù a-boan ma pase bremañ sklêrijenn an heol a-dreuz bel. A juez a bep tu. Hag d'un taol en em gavas get tri koedour. Tri koedour hag a oe labourat amañ a bep tu d'an hent ha e wel e tiskar dre. Gant un echel diskar dre. Ha ça! An tri nanikour hag an tri koedour. Aha, paotr yaouank, met petra 'rit aze àr an hent? Met a reont, mont a ran gant ma hent aboae pell zo, me zo klac'h, ma dan e mouezh a zo bet kollet pe skrapet ne ouian ket. Oh! Eme ar breudeur N'en dez ket dre amañ, Kerdan, n'en deus ket an hent-se, ne sac'hlit ket da vonet, distroet, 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 n'eo ket ho lec'h amañ. Nann, mais marse ma mar... Non, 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 n'eo ket amañ, nann. Ke ni zo ni amañ e labourat an tri abaoe pell, pell, pell amzer, ha ni bet gwelet den ebet e pasañ ac'hane. Setu n'eo ket aze, kredet ar pezh a lâran deoc'h, kredet ar pezh a lâran. Da yaouank, sed ar votiz. Oh! Met ya, ya, mat komzet sur-walc'h tud kêr hag ho trugarekaat a ran, met nann, derc'hel e ran gant ma hent. Atav emañ ma barr ganin, ha ma barr a zikouro ganin marse ma 'm eus afer. Ha eñ da zerc'hel. Hag vugel ma eo atav e strec'he en hent hag a-hent e tas da vout minojenn, minotenn. Hag ur du e wele da vout ken stank, ken stank, ken stank, ma oe kazimant tañvouez didante. Hag en em gavas arre da tri c'hwezhour arall. An treouedour. Hag ar re-se e oe e tivarrenn ganto un dach aze, daou, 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 divarrenn dre kouezhet. Ah, lâret dezhe, met penaos 'ta, petra 'ret-hui dre-mañ 'ta, paotr yaouank? N'eo ket ul lec'h deoc'h-c'hwi? Nann dam, met peus ket gwelet an breder aze tuchant? Ba, Joe. Ha neuze, o aliet o deus da chañch hent, nann? Ya, met peseurt gwraet? Peseurt selaou o ali? Duel vehe petoc'h n'oar, duel vehe petoc'h selaou o ali. Ker, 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 ma ne ret ma zistroe ket bremañ doc'htu, sur, sur e arrivo ur gwall ganeoc'h. Distroet ar voutiz. Je ne vo. Oh! Ya, marse well, trugarekaat, met nann, tuel eo ganin derc'hel memes tra. Hag atav emañ ma barr ganin, ha marse get ar war-mañ, piv hi, marse sikouro ganin, piv hi. Ya, lâret dit. Allez, je ne vo dorn neuze. Ha da james, moarvat. Hag ar paotr a zavas. Hag ar vinotenn e yeas tri-hal, tri-hal, tri-hal. Hag benn fin, ne oe ket mui. Banne goulaou ebet dindan va zri, setu ne gouse ket netra dindan. Ne oe ket met, ya, yod, krap-yod, man, ha mem un douar sec'h dindan. Ça! Trekoadour arall. Trekoadour arall hag ar re-se oa e fagotal. Ober fagot ma faotr. Ober fagot. Ha sal a rit ivez. Mais, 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 mais petra eo an afer-mañ 'ta paotr yaouank? Petra eo an afer-mañ? Mont a rit d'ar marv, mont a rit d'ar marv, distroit, mais peseurt dulet hor breder? Joe, mais dalc'het 'm eus. Ah, peseurt selaouet, peseurt selaouet ar perroù doet a Distroet, paotr yaouank, distroet, ha deja mor a rev re bell, re bell, re bell, re bell, distroet, se sur. E ver lâret. Hañ? Met perak e vehen mui lâret amañ ne ran tra tra ebet a zroug? Diaoul! E hoc'h arri bet kazimant ar vev en domani mestr ar forest. Hag en neb a lak he zreid ar domani mestr ar forest, hennezh a vez lazhet. Met piv eta hag a zo mestr an domani-se, domani ar forest? Ha dam, ni, ni becheton jamais Juliet. Doue ra viro a Juliet! O ya! Me a c'hlevet honnezh, a blejal a ra ken kreñv ha ken kri, mat eo un eur. Ah, klevet, un ec'h eo ar klevet. Bon. Oh, trugarekaat, met dirgel a ran gant ma henn ma 'meus tra. Kezantañ a rin, kezantañ a ran. Diaes marse. Unan bennak d'an gortoz aze. Ha ma vehe. Ha ma vehe malgré Tam! Min trikoadour. I fagotal en-dro. Tchek de dohen, paotr yaouank, tchek de gohen. Un taol-mañ ne lâran ket kenavo deoc'h peogwir ne vec'h ket mui duellet. Sur e vec'h là. Ha yann da zerc'hel. Dam, oa ket gwall bell non? Bon. Fin ar minotenn. Oa ket mui na hen forcément, na minotenn ebet evit monet pelloc'h. Ha mem, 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 ne voe ket mui a gouet tro-ha-dro, en em gavout a rae e-barzh ur mell tachad, ur franchizenn ma faotoc'h, digor, digor bras, lec'h ma ne oe na Doue na Moskouet. Trapet, trapet. An dra-se tre kabout, domani mestr Forest. Oh! Atav, da sekour ma barr. Bon, ha eñ da lakaat an drein ar, ar, ar franchizenn, ar an tachad lec'h ma eo Tamm an dra-se oa ur sapre tachad. Rouz oa pep tra, en ma vehe bet laosket get un tan. Rouz un rouz un douar, rouz ur due tro-ha-tro. Tan oa bet aze sur-walc'h, tan bras. Soñjas ar paotr. Ya, marse vehe bet duet din pas donet betek amañ memes tra, pas donet betek amañ. Oui, un dra bennak ruzal. Ah, an dra-se, oui, ruzal, un turell da frankizenn e-barzh ur sort, ur sort motenn douar aze, hag dindan ar motenn e oa un toull, un tunnel ma faotoc'h. Oh, petra zo aze, petra zo aze, petra zo aze, eo trouz. Oh, arrêtez mont kuit. Ya, mais staget eo e dreid d'an douar ha ti ar chech ha dichech, oa ket moaien fichal, tamm ebet. Hag e tras er-maez hag un toull ma lâr deoc'h. Ur melon, ur lon spontus, un erv ur gwele. Ul lon hag a oe hañval un tamm doc'h ur lezard, ma faotoc'h, doc'h ur serpent met get treid dindan e gorf, hag en doe e teuas er-maez, ha deuet e oe er-maez e gorf bremañ hag e benn, pa lâran e benn, en em drompont, n'eo ket e benn oe, met en doe. Serr-penn, ma zudoù, serr-penn oa doc'h e gorf, hag e pep penn e oa ul lagad, ul lagad hepken e pep penn, hag e pep penn e oa serr-beg, hag e serr-beg e pep beg e oa serr-teg, hag e penn serr, ar pep teg e oa serr, serr-flammenn. Hag al loen-se an eus Vincent an dragon-se, an taole tan, ma tan dre tan dezhi, he, he zaoulagad, ya, n'eo ket dre he zaoulagad, dre he serr-lagad, ma plij ganeoc'h. Ha taolet tan ivez ganti. Ganti. Cette fois-ci. Ne ouian ket mui kontañ. Ganti, nav serr ha 40. Ha deuet oe tout er-maez bremañ hag ar groc'h. Golet oe gorf ha skantet oe ma vez al glazarded aze. Hag dindan ur c'horf oe daou dreid hag daou, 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 ken e grane an douar dinante. Hag al lost diskouez bleur, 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 ouh! Oh là, debret e vin gantañ, debret e vin gantañ, kavet tostet on forzh mat, a-ruz, hag atav an tan aze, zou, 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 zou. Oh là, voyons, barr ma barr! Sekouret. Barr ma barr! Secours-me, secours-me! Ar varc'h oa kouezhet àr an douar, forcément, get ur barrad spont. Ha neuze e voe gwelet un dra. Ha james n'em redeet marse, met koulskoude e gwir, e voe gwelet ur varc'h. E sevel en e-unan, e nec'h hag an amzer. Hag en em droiñ, moñse, betek ma kavas Ma 'n em gavas Yann petra an dragon. Ha neuze e savas. Hag e savas à-peu-près ken uhel en ma voe pennoù an dragon. Hag e voe gwelet un dra, un dra digredus a-walc'h. E voe gwelet ziu, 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 ziu. Serr flammenn tan! Esten lazer ma faot ur serr flammenn lazer mod-se e faot Laou! Yon ha yon e-barzh pep lagad! Chou! Hag eus vet a fell nejal, aes e kompren, aes e kompren. Mais atav ec'h avañse ma faotoc'h, atav ec'h avañse. Hag atav e oe ur serr penn aze e fallañsañ, hag e pep penn e oe serr. Serr genoù, serr beg. Serr-ted, penn serr-ted, ouais. Serr flammenn tan e teurel tan aze hardi, hardi, hardi. Oh, ma barr, secourez-me, ma barr, secourez-me. Hag ar war en-dro, de sevel en-dro, ha d'en em lakaat, de droiñ àr e-unan, moñse, zou, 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 zou. Evel ur perc'henn vras, moñse. Ha zou, Troet ar. Ar serc'h. Ar serc'h-kog. Ha forzh mat ar serc'h-kog hag ar serc'h-penn a gouezhas àr an douar. Hag ur loen a gouezh oa bremañ dre, dre tout an toullaoù-se forzh mat. Met kement a nec'h ha kement a, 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 a vuhez oa eno ma tac'he atav de, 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 de dostaat ha da skoet. Ah, ma bar, ma bar, secours-me, secours-me. Arri oa ul loen tost da Yann bremañ, ken tost ma sante e anal, e anal oe, oe, e vlaze tro-ha-tro dezhañ. Mall bras e oe. Devant achap, mais mont kuit n'hallis ket ken. Oh, ma bar, secours-me, secours-me. Hag ar var da chañch tu en-dro, ha da zont da vout stel ur goutell aze, hag da drouc'hañ, comme el, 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 el scalpel ur chirurgian aze. Da drouc'hañ ur mell tachad douar, un tachad douar ma 'n em zac'hle ur, ur, un dragon warnañ. Hag forzh mat, forzh mat, dre trapicellaj, chouet en un taol, Un douar a gouel hag an dragon a gouel ivez. Zo betek foñs an douar. Ken don, ken don, ken don. Na oa ket mui klevet ul loen é huchal. A-dra-sur e voe kollet e wreg hag a-dra-sur e voe tremenet. Ama, Yann! C'hwi zo arri war se a-chen! Turell, ar toull, ar toull dor, ur voatenn, ma faot deoc'h, e-lec'h ma voe deuet un euzhvil er-maez anezhi, en em gave. Margret! Ha sa Margret, lâr eo. C'hwi eo, me ya, ma Yann, ma eo sur a-walc'h, aotre un amzer eo d'hor gortoz amañ. Ha eñ d'ober tro, tro al lazenn ha da welet dezhi forzh mat, hag un daoust anezhañ d'en em gavout d'en em vrac'hataat, ken kement a joe e oe etreze ma welen hag a oac'hen en un dro. Ha pa oen arri skuizh, e fouchai an eil d'egile ha 'n em sterdañ an eil d'egile. Ha ma, eme Yann, met petra zo arri ganeoc'h 'ta, Margret? Perak 'peus kuitaet ar gêr? Petra zo arri ganeoc'h? Oh là, oui, oui, netra 'bet, netra 'bet e gwirionez. Met noz ken hag on eured e oan ken eürus ma n'hellin ket kousket. Setu on savet hag on aet d'ober ur bale er c'hoed traoñ an ti. Hag añze em eus ket gavet get ur loen eus gwelet. Ha Yann en deus em eus krapet ha ma c'haset getañ. Stal a ran, met sur on deus gwraet droug deoc'h. Oh nann, nann, tamm ebet. Nann, nann, tamm droug ebet, nann, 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 nann. Oh nann, me emeret en doe, peogwir e plijen dont, setu plijadur en deveze d'am gwelet. Ha traoù all, setu. Mod all n'eus ket maleürus. C'hwi 'peus manket ha setu. Mais oui, oui. Kenkoulz e vehe dout distroiñ d'ar gêr doc'htu bremañ. Ya, distroomp sur a-walc'h, distroomp sur a-walc'h. Mais a-raok distroiñ, emañ ar kas ganin un dra bennak da brouañ em eus lâret un euzhvil, em eus lâret an dragon memes tra. Ha vont dostaat d'ar serpent a oe chomet aze àr an douar. Ar serpent-se dichelet. Troet ar serpent. Eon da dostaat ar serpent. Disoñj oe kemer teir. Un teir oe war ur penn da ziskouez. Ha eon da dostaat d'ur penn getañ da zigor ar penn. Hag e gwirionez, e-lec'h un taer oe serr diamant hag ar re geront. Ha setu un daouzen a zigoras ar c'hwec'h penn all hag a gemeras forzh mat un pet? Pet? Diamant. Hopala, ya. Un nav diamant ha 40. Hag evel-se, ben, en em lakaont da zonet d'ar gêr. Mais an taol-mañ, oan bet, oan deuet d'ur gêr bihan a oa wir ket perak e gwirionez, met deuet oan d'ur gêr bihan a oa. Marse abalamour d'ur varc'h ne gredan ket. Ker ar varc'h oe kouezhet ivez en toull gantañ. Perak eo chomet ar anezhi? Peogwir he doe oa get he roll benn ar fin. Hag drol a oa met p'en em gavezan er gêr en-dro, ba e oe kazimant tout an dud oa bet pedet an eured, e oent dija aze, hag e oa graet an eured doc'htu, ar person oa bet kontant o euredañ goude ma oent bet euredet get ar maer, hag e oa graet ur chervad hag ar re wel an Bon, me ne 'm eus ket anavet Yann ha Margrit, met anavet 'm eus kalz a dud, hein, o deus o anavet. Ouian ket Michel ma vez o anavet. Pas, mais o tout-court marse. Ya, oh, mat, ya, ker o tout-court amerigour, me an emañ mat. Ya, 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 ya. Setu. Merci.